Ndizocela ukuthi ikhorasi sizozonikela egameni likaYesu. Thixo wami, Baba wami, undishiyela. Thixo wami, Thixo wami, Baba wami, undishiyela. Thixo wami, Thixo wami.
Siyakubonga Thixo wethu namandla. Sibonga abantwana bakho Nkosi sebesondele ngalo mnikelo. Yandisa apho umzali wethu bethatha khona Thixo namandla. Okukuze Nkosi yethu ungasweleki isonka. Sikelela ke Thixo wethu namandla konke oku egameni nasegazini leNkosi yethu uYesu Kristu waseNazaretha. uYesu Kristu uyinkosi. Amen.